mona e aruati na whetalai e le ingoa hoe o Simona a o papalava o oi Peteru e te sanga malo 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 o oi Peteru e te sanga malo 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 i Yesu malona poto na whaatu le ekalesia na tofia o Simona Peteru e whaima whaava e papa o e Peteru e te sanga malo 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 o Peteru e te sanga malo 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 o Peteru e te sanga malo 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 Peteru e te sanga malo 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 I le soafo le tamā ma le alo ma le nganga pa ia amene ia whātasi le ali I ma outou ua malu faifu mai langi pe o le tala foi le ingoa ipu fo le tamalo mai mutfusi I le anganga fia ma le avu ma le whaaloalo I le swafa manu malo Yesu Keriso whaaturi maatu ma o whaalofa atu whaatalofa atu ma le pa ia ma malu foi o le tātou a inga pa ia I le nei tu la u whai ai una tātou fisila whai foi o le anga lei ma le anga alofa o le atua ia tu loutou sam whai ngā Samoa ia tūlanga whaalupe le toe o se upu pātele whaftai lava ia whaftai fo tātou whaatasi foi I le tātou whasalulaunga le nei o tātou singa le tātou tauranga pa I le misa ala le tātou Facebook ia mai se foi e tātou ala leo o le maoto Samoa vi ingo le atua whātalo whapatua mua lava ia mai se foi mango tele foi o Samoa I le paia le tuenga sa ia mai se foi le au wharuenga paia le atua o tau wharitua o tau momori lapalapa malo mo Samoa ma le laulangi a tori nei au sa malo le whaiva whaptai foi mo tau tāpo inga whātalo whātu le I paia whare malo ia mai se foi wharinu mai se foi o tātou a inga I Samoa ia nei au se tālia ia o so se wainga lava le laulangi ia o le o tātou whātasi o tasi uma tātou loto mai se foi o whiringalo o tātou o whanau o le tua. I le pese mua lea sa au usuina mo tātou li nei aso e tātou te whae e ma tātou te whawhitai ai le apostolo o sangato pe telo. O ia lava lea sa la avea ma tātou te iala mo le whiau mo tātou. Lea na whai ai le upo pe teu ia Yesu lea li ie wai ea sa la mātou wai na o oe e ai upu o le ola ma le whaavavau. I le tātou ai ngai, ia, tātou te momori tātou tauranga pa ia mo tātou malava, na mai se fo Samoa, ma le lalulangi atoa, no whengai pe tātou ma whitam, whengi tātou le nei o langa, ia tātou maua pēr, le whaalong lango ma le whaamoe moe I le atua. Ia usum tu whaafine tātou te mana tunatu ne a tātou angsala, ina iau ngā tātou e whaamamalu le nei misterio pa ia.
te whewhe ai ua o utagi ia uanga sala Ia lofo mea te tātou lea tua le ona mana uma whaamangana mea tātou ang sala, ma watu i tātou i le ola e whaavavau. Amene. O le vi inga i le tua i mea au pito o lunga, ma le file mu i le larolangi i te ngata e loto le lei. Mātou te vivi i atu, mātou te whaamanu atu, mātou te ifo atu, mātou te whaane ene e atu, mātou te whaafitai atu ia te oe ono o loma maru siri siri. Lea li ia tua le tupu o le langi. Lea tuai le tamai o le malosi malava. Lea li ia Yesu Keriso le alo e tō tasi lava. Lea li ia lea tua le tamai mamoe lea tua. Le alo o le tamaa. O oe te abe seanga sala a le lalo langi. Alofa mai a te i mātou. O oe te abe seanga sala a le lalo langi. Ie talia la mātou te talo. Kue a fio i le a auta matao le tamaa. Alofa mai a te i mātou. A wau nā oe le tasipa ia, o nā oe le rii, o nā oe le sisiri ese Yesu Keriso. Whātasi ma le anganga pa ia, i le mamalu le tua le tamā. Amene. Ia tātou te talo. Ina ia whaariduina i tātou i le tua ia tasi i mawhauwhaunga maloto. Le tamae, pe sosuan mai ina ia mātou sa ili mea e au ngā, ma taitaina ai mātou i le fia tū mau i le nei lalolangi pe liuliu wai. I lo mātou nau tai mo mea wa e folafolina mai, ia e whaaliliuina mātou i a tasi i mawhauwhaunga maloto. La mātou lenga le nei ala atu lo mātou wari o Yesu Keriso, lo walo, wa soifua ia ma pule whaatasi ma oe ma le anganga pa ia, o le atua mo le whaavavau lava. Amene. O le wholafolanga mai le tusi o Iosua. Iosua lo mtapu lua sifu ma le wha, wholofola mai le whaipu mua i le lua, tuasi i le sefulu ma le lima, whangata i le sefulu ma le valu. Iosua lo mtapu lua sifu ma le wha, whaipu mua i le lua, tuasi i le sefulu ma le lima, i le sefulu ma le valu. O le matua, mātou te au auna i le li, au wā o ia lava lo tātou watua. Ua whapotoina i au sua i tu a inga uma o Israelu i se kema. Ma whiawina atu toe ina o Israelu mō lātou ari isili, mō lātou whamasino, mō lātou whaipule, o na tutua i leo i lātou i luma o lea tua. O na whai atu ai lea o Iosua inu uma, o lo whaapea o na whetalai mai o lea li i lea tua o Israelu. Sāna nofo ana mua o tō tamā i li lā i tū o le vaitafe, o Tara le tamā o Abrahamo, ma le tamā o Nakori, na lātou au auna foi e tua ese. Pe a whai foi e le anga ia te o tō o na au auna i le rii. I nā whiriwhiri ia o tō i le aso nei, po wai to te au auna i ai, po o atua na au auna i ai o tō tamā, o i se e i la i tū o le vaitafe, po o atua sa amori, e o lātou le nuu o tō no nofo ai. Au au nei ma lou ainga, ma tō te au auna i le rii. O na tari mai e lea o le nuu, o whapea mai, ia ma mao lava ia te i mātou, o na mātou tu ua o le rii.
ina ia auna ia tua ese. Awa o le li lo tātou atua, o ia lava na aveina ai tātou mo tātou tama. Ai le nua ai kopito o le mea sa no whapolonga ai. O ia foi na whai ai o tātou ruma, o ia whai longa te tele. Ma lena leo mai a te tātou i le ala uma na tātou mai ai. Manu uma na tātou ui mai ai. Wa turia foi e le ri o tātou ruma o nu uma. O sa mori la tau, o sa mori lava, o e nano nofo i le lau ele ele. O i mātou foi i mātou te au auna i le ri, a wā uia lava no tātou atua. O le opu a le ri. Lea tu wae whaapetai. O le salamo petari ai, salamo tolus huru manifaa. O le tali. Ina tofo iau tau, mai iau tau iloa ele lei le ali. Ina tofo iau tau, mai iau tau iloa ele lei le ali. O te whawhetai le lia sou malava, ele au nona vi ingai lo mutu. E mita lawanganga i le ali. E whalongolongo iai e wapuaponga ina, ona lātou fia ai lea. Ina tofo ia o tau, mai o tau iloa e le lei le ali. O whawhanga le li, o lo pasanga ye a mia tonu. E ririu mai foi o na taringa, ia lātou alanga. Au whawhanga le li, o lo pasanga ye whai a mio leanga. Ua ia tineia, ma whamana tuina i tātou ai le lalolai. Ina tofo ia o tau, mai o tau iloa e le lei le ali. Ua langa e wa mia tonu, ua whawhaponga mai e leo le li. Ua ia lawe ai foi mai a te tātou, ai o lātou puapuanga uma. Ua lata mai le li, e waloto momo. Uia whaolo foi e waloto luti momo ia. Ina tofo ia o tau, mai o tau iloa e le lei le ali. E pase o tia, e le mana ia le wami o leanga. Ui lato foi ua ino, i le wami o tonu, e whasalaina i lato. E la veina le li, o anganga wana au auna. E le whasalaina foi so talato, o e whatuatua ia te ia. Ina tofo ia o tau, mai o tau iloa e le lei le ali. Our second reading is from the letter of St. Paul to the Ephesians. Give way to one another in obedience in Christ. Wives should regard their husbands as they regard the Lord, since as Christ is head of the church and saves the whole body, so is a husband the head of his wife. And as the church submits to Christ, so should wives to their husbands in everything. Husbands should love their wives just as Christ loved the church
and sacrificed himself for her to make her holy. He made her clean by washing her in water with a form of words, so that when he took her to himself, she would be glorious, with no speck or wrinkle or anything like that, but holy and faultless. In the same way, husbands must love their wives as they love their own bodies. For a man to love his wife is for him to love himself. A man never hates his own body, but he feeds it and looks after it. And that is the way Christ treats the church, because it is his body, and we its living parts. For this reason, a man must leave his father and mother and be joined to his wife, and the two will become one body. This mystery has many implications, but I am saying it applies to Christ and the church. The word of the Lord. Thanks be to God. Hallelujah. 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 Awhai alofa mai se tasia te au, e tausia ia lau upu. E alofa foi lau tamaya te ia, mato te no nofo mai ia. Hallelujah. Hallelujah.